Accá, añára ekkán hotá báfi sai niya. Añára Bormár mazé táitam de sulár mazé, ei mas iínoré Jafani mas buliyóre hoitám. Mogor eré Bangladecór mazé ze sulár mazé ailam, é sulár mazé añára hoiddé tala fuiya. Akír mas iínoré añára Jafani mas kiyólla hoitám de? Iín honó Jafanottú accíl de masó noó. Añára yiánor fisór rizennán sai. Zeén niki añára zodi hístori leila gorí de óile, yiánttu 4000 bosór age, yáni ancient Egyptianor thaimor mazé eriya, Ijiptor zobanar mazé. 4000 bosór age lótiyóre kintu Jafani mas hoóde iín Ijiptor mazé accíl, Efirikar mazé yó accíl, Middle East, yáni Arob decór ilakar mazé yó accíl. Akír éilla goitté goitté mas iín ek decóttu arek decót kini kini nizai nizai eré kintu fura duniyair mazé sáfalai óiye. Tóile yá onoráttu kuaccán ait fare de keén hoilé, tóile añárar Bormár mazé hoóñtte sáfalai óilo? Yíanor hotáre añáráttu zainto mone hoódde óile, añáráttu bicí noó, yiántu 80 bosór fissá zaa foribóu. Zeén niki 1950or zobanar mazé Afirika dhaáittu mas íinoré cóu codúri góroiya ókkolé aná cúru dóijje, zeén niki Tháilenot, Indonesiyat, Indiyat, tói tarfor Mema, yáni Borma, íkka accíl diya. Ze sulár mazé Bormár mazé mas iín aá cúru óiye, é sulár mazé mas iínoré NGO ókkolé aam maincóre mas iín dito, Jafani mas iín dito. Ziínoré Ingirazir mazé kintu tila fuiya buliyóre hoó. Tóile diyóre ki goittó? Cóñço cóñço gudá ókkol baní dito, foóir ókkol gorí dito, foóir íinor mazé mas iín ziyat dito. Tói akír en goitté goitté kintu mas iín fura Bormár mazé sáfalai óigil goi diya. Mogor toó foijjonto kintu añára mas íinoré ódode Jafani mas hoóat táki. Mogor íin honó Jafanottú ainníl de masó noó, yían ekkán añára nize bazottú banaiyí de hotá. Kiyá, 1950or zobanar mazé honó Bormár mazé Briticó nuaccíl. Britic 1950 age lóti lori gíl goi Bormáttu. Tóile Jafani mas hoóde íin Bormár mazé kiyólla ainné hoilé, Jafani mas ze eggúa zatiyola mas asé, íba kintu bicí aásan íbaré faliyóre dhoóñr goitté. Ar óssar bútore kintu maincé gussoola mas hái fare. Zeén niki onorá aksar zagar mazé dekíba de, Jafani masóre zodi onorá uggúa kuato soó, fali félai faribá. Uggúa foóiroto sailé fali félai faribá. Uggúa gudáto sailé kintu fali faribá. Yáni Jafani mas ziyót saiyór mazé fali fare. Étolla bóliyóre NGO ókkolé bicí trenin diyóre maincóre Jafani masóre kintu fala cíkaiyé dé Bormár mazé. Tói é loti kintu añára mas íinoré kintu dekíyore aiccí. Tói é lotiyóre mas íin ate hañsór ze hodún Esiyan dec asé, yáni Acá dhái, Acá nainge, iínor mazé kintu agagura sáfalai óigiyoi. Mogor sáfalai óileyó kintu añára iben Bangladecór uzu zodi saidde óile, Bangladecór mazé mas íinoré kintu tala fuiya hoiyóre nam diyé. Añára kintu tala fuiya ze ekkán nam asé yían cíki nofarí. Añára cíkki dé ki Jafani mas. Mogor mas iínor asól nam óilde ki tila fuiya. Tóile boóut zonor meénnotor zoriya kintu é mas íin Ijip, Efirika, Middle East, iínottú fakkái fakkáiyoré Bormár mazé foóñiccíl goi diya. Tóile yíanttú loti kintu añára dekídde bazaror mazé aijkal kintu añára honóggua aam maincé bazar goittó zailé kintu beggúnottú aró óssa mas ziín tottazar bútore faa za, óssar bútore mas íba kintu Jafani mas, yáni tila fuiya. Acá gorí onoráttu kintu ei historical video aiyó bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.